Centenares de productores acudían este martes a la movilización en demanda de medidas urgentes para garantizar la supervivencia del sector primario. Los productores de alimentos han exigido a los gobiernos autonómicos y estatal medidas inmediatas que frenen la situación provocada por la subida de los precios. Bajo el lema No aguantamos más han denunciado que el incumplimiento de la ley de la cadena alimentaria y las nefastas políticas agrarias aplicadas en las últimas décadas son responsables del cierre de miles de explotaciones agrarias por todo el país. Hoi hablamos con dos ganaderos de la provincia de Urense sobre como les ha afectado a ellos esta situación. Todos os costes externos afectan a calquer productor primario. De feito, o productor primario seguramente é o máis afogado. Nos desde xaneiro a xuño, pois, sufrimos en saco de 40 kilos, sufrimos un incremento de 6 euros en saco de cereal. É, dicir, que é máis dun tercio do que pagábamos antiguamente. Es decir, que no estamos hablando de RDFA y muchos meses, quiero decir, que es un incremento muy rápido. Eh, pero mismo podemos hablar de transporte. Es decir, cualquier empresa eh, que se dedique a tema de sacrificio de porco industrial paga o un mismo por llevar cuatro porcos a matadero que paga una industria llevar 500. Es decir, todas las explotaciones pequeñas, pues eh, estamos obligados a cumplir mismas normas que las grandes y al final... facémolo de pouco en pouco, é todo máis costoso. Electricidade, gasóleo, materias primas, ou sea, piensos, medicamentos, herbicidas, pesticidas, o sector industrial depende de insumos externos para a súa produción. Entonces, como eso se encareceu, o 100 ou 200% están pasando unha época horrorosa. É unha cuestión de método. O sistema convencional, o sistema industrial só pode ser viable con custos de enerxía moi baratos, ou sexa petróleo, José derivados Non. O método noso, que é o método de produción ecolóxica como cheixen antes, é liberdade en extensivo casi, casi non dependemos de insumos externos.